Hey, züngst di do gar nit um. Umzügen? Für was denn? Heit uff d' Nacht is doch die Halloween-Party in der Nachbarschaft. Freilich. Well ich do hiegeh. Ja, warum jetzt nit? Lauter alte Leit, die sich irgendwelche selten peinlichen Kostüme drüber schmeißen, die wo unter null gruselig ausschauen. Wirklich nit. Ich hab mir auf alle Fälle ein Kostüm gekauft, da sag ich dir glei, da werd's dir kalt am Buckel abelaufen. Da bin ich gespannt. Werst das dann schon sehen. Und? Bereit für die Gruselstunde? Ja, ja, Gruselstunde. Is schon recht. Oh, Mama, hey! Spinnst du? Und, nit gut? Is nit gut? Ja, doch, es ist der blanke Horror, aber jetzt du es gewonnen. Geh, geh. Haha, ich hab gewusst, dass ich di zum Schaudern bring.